Azul, azul, bonjour, slam Rebbi fell-awen, anda tebɣum tilim, ass amerbuḥ. Tettwalim Tizi Wezzu, talemmast n temdint, akka tettwalim, à partir de Tasqamact, abalkun-inu. Ad tettwalim yettali-d wagus nnig la haute ville, ɣef Rǧawna diɣen, taddart n Rǧawna. Yeṭṭef-d ciṭuḥ n wagu, yetteddu-d wagu, yetteddu-d wagu kter. Ass-agi d ageffur cwiya. D acu ara d-yerren lwelha-nneɣ imi d-neqqim akka dakini, nwala ibellirǧen ila atna bezgen, bezgen d asemmiḍ, melmi kan i d-wwḍen ɛla kulli ḥal. Nettwali daɣen ar daxel ujardin, ila square 1er novembre, atan xeddmen les retouches tineggura, imahat bac umbeɛd ad t-faken, ad t-id-heggin, wa t-fetḥen. Mazal, mazal, nwan iqa yennayer ara t-fetḥen, taggara ur t-ftiḥen ara. Voilà, mazal, mazal le square 1er novembre, talemmast n temdint, yeɣleq acḥal ayagi, acḥal n waguren, ma mačči d iseggasen. Voilà, la circulation daymen tella i temdint n Tizi Wezzu, surtout amkan n station yettxaṣṣan s waṭas. Llant kra n les cités ɣelqent, ur keččmen ara yimdanen ad stationnin dinna. Donc deg iberdan kan ma ufan-d imdanen ad stationnin. Les cités-nni, ala wid izedɣen dinna i ikeččmen ar dinna. Voilà, mbeɛd yenqes umkan anda ara yestationni bnadem. Mačči akk les cités, mais llant kra n les cités xedment système akkenni. Ala wid izedɣen daxel la cité ara ikecmen ad yestationni. D ayen umbeɛd i yettarran akkagi stationnement yuɛer bac ad t-id-tafeḍ dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ana d ifrax leḥḥun, ttafgen. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ akka ttṣawrat-nni, lǧiha n Iɛeẓẓugen, d idurar, Lḥemmam d asawen. Akka tettwalim, d isigna, mačči d isigna, d agu, d isigna, ixelḍ akk kullec. D ageffur, d ass ugeffur, ass-agi, azekka, yuɣal-d ugeffur, nekkni nettmenni, bien sûr, barrage Taksebt ad d-iḥelli kra n waman, bac akken ad nebdu, ad qablen yimdanen s waman ad ilin. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat. Walaɣ yiwen yettwali-yi-d syin, yettxezzar-iyi-d acu i xeddmeɣ akka. Iba ttfilmiɣ deg uxxam-iw, i balkun-inu, yak daki mačči memnuɛ. Aya, hadi aya. Tanemmirt-nwen, acu awen-d-iniɣ, aql-i dakini, wagi d amkan ata Bubi, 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 ini-asen bonjour, bonjour, bonjour. Voilà. Nekkini aql-i dakini. Azul. Ar tufat. Ad nruḥ ad d-nawi Lulu di la poste, xellṣen-aɣ-d la retraite. Voilà, ncallah kan ur yettili ara umdegger. C'est bien organisé ɛla kulli ḥal, la poste n Tizi Wezzu. S les tickets, kul yiwen ad yerju nnuba-s bac ad iɛeddi, u ad d-yessufeɣ idrimen-is tranquille. Tanemmirt-nwen, ar tufat.